Сайыҥҥылыы саймаархай үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн чэбдик чэппиэр от ыйын 10 ахсыс күнэ буолар уонна буоларын курдук сарсыарда сэттэ чаастан саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ, илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиэхэ ыытаарыҥ билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 14-17 күнүһүн сүрбэ 1 сүрбэ 5 градус итии. Илин эҥэр улуустарыгар 16-18 күнүһүн сүрбэ сүрбэ 5. Соҕуруу улуустарга 14 күнүһүн 15 сүрбэ. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 15-18 күнүһүн 19 сүрбэ 4 градус итийиэҕэ. Өлүөн алын тардыытынан 10-15, күнүһүн 14, сүрбэ 1. Арҕаа улуустарга сарсыарда 15, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 4, Халыман-Дигир улуустарыгар 9 сүрбэ, күнүс 8 сүрбэ 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 10-14, күнүһүн 14, хотугулуу арҕаа улуустарга 8-9, күнүһүн 10-13. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус, сылаас салгын баттааһына 704 1 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр атие түргэннээх тыаллаах, бүгүн күнүс сүрүбэ 4, сүрбэ 6 градус итии буолуоҕа. Истэбин, сүрэх этэрин, олохпор истэбин, сүрэх этэрин, олохпор истэбин. Урун ювелирная компания. Күн сирин үтүөтэ кэрэхсэни туруохтун өссө төгүр үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриигэ мин докумуоннарым киин үлэһитэ мошенниктартан сэрэхтээх буолуу туһунан кэлэн кэпсиэҕэ итиэннэ биһиги оҕолорбут соҕуруу Кореяҕа бараннар ситиһиилэнэн кэллилэр уонна үөрэххэ туттарсыы туһунан бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсиэхтэрэ сэһэргиэхтэрэ уонна интэриэһинэй сюжеттар күүтэллэр билигин сарсыардааҥы сонуннар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускайга элбэх квартиралаах уопсай дьиэлэргэ гааһы түргэнник биэрэргэ сорудахтаата. Санаттахха, салайар компания буруйуттан 200 квартираҕа гааһы араарбыттара. Аҕа баһылык компаниялар ТСЖ-ны кытары гаас оборудованиетын эрдэ бэрэбиэркэлиэхтээхтэр этэ диэн эттэ. Күн бүгүн биэһэн дьиэҕэ Сахатранснефтегаз гааһы холбоото. Өссө 105 ыалга холбоноро хаалла. Саха сирин урбаанньыттара хорсун байыастары өйүүллэр. Холобур, Новаком тутуу хампаанньата тепловизордары анаата. Маннык аппараттар хараҥаҕа сырдатан көрдөрөр буолан байыастарга олус көмөлөөх. Ол иһин урбаанньыттар тепловизордары ылан ыыттылар. Онтон урбаан уонна туризм министиэристибэтэ өссө да байыастары өйүөхпүт диир. Ол курдук анал байыаннай дьайыыга тыһыынча урбаанньыт үтүө дьыалаҕа кыттыста. Мин уолум СВО-ҕа сылдьар, эмиэ спецоперацияҕа БПЛА отрядыгар. Кини туохтуур бесплотником туохтара дьарыктанар, көтөллөр. Онно бу тепловизор наһаа наадалаах эбит итиннэ. Ол иһин бу спонсор көрдөөрүбүн Министерство предпринимателей көрдөспүтүм. Түргэн бу эдэр предприниматель уол Иван Ильич диэн миэхэ тутунан дьарыктанар уол бу биэхэ спонсордаатар. Именно мин эрэ оҕобор диэн буолбатах, кини этэрээтигэр бардыгар. Өрөспүүбүлүкэҕэ сааскы халаан содулуттан тахсыбыт хоромньуну ааҕыы салҕанар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников кыттыылаах мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, материальнай көмөҕө нэһилиэнньэттэн 7 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирбит. Итинтэн 6 тыһыынча 9 сүүһүн бигэргэппиттэр. Тутуу министиэристибэтин салайыытынан Нам уонна Өлүөхүмэ улууһугар төһө дьиэ ууга барбытын испииһэктээбиттэр. Ол түмүгэр тоҕуһуон урусхалламмыт дьиэ хаһаайына толору үбүнэн толуйууну ылар бырааптаах. Ол уопсай суумата 510 мөлүйүөн солкуобай буолбут. Билигин бары биэдэмистибэлэринэн докумуону бигэргэтэллэр. Павода кэмигэр дьиэлэрин сүтэрбит туох дьон спиэктэрин оҥордубут. Инники спиэги глава атыттан ыыппыппыт былаана ити замечаниелар киирэннэр биһиги ити дьиэ кэргэн ахсаанын уточняйдаатыбыт уонна ким иккис дьиэлээҕи иккис дьиэтэ суоҕуй страховкалааҕын уточняйдаатыбыт ити үлэни бүтэрдибит. Россияҕа 105 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи саҥа киирбит уларыйыыны туһанан биир кэлим экзамени хаттаан туттарда. Рособорнадзор салайааччыта эппитинэн, сайаапка биэрбиттэртэн 94 бырыһыана кыттыбыт. Информатика, математика, обществознание предметтэригэр тургутууну ордук элбэх оскуоланы бүтэрээччи суруйбут. Бу сыл олунньу ыйыгар президент Владимир Путин федеральнай мунньахха үөрэнээччилэргэ кэлим экзамени хаттаан туттарар кыаҕы көрөллөрүгэр этиини киллэрэн турар. Киин куоракка олимпийскай чемпион, аан дойду үс төгүллээх чемпиона, СССР спордун үтүөлээх маастара Павел Пинигин чиэһигэр көҥүл тустууга оҕолорго бүтүн Россиятааҕы турнир саҕаланна. Бөдөҥ күрэххэ түөрт тас дойдуттан уонна Россия сэттэ регионуттан 500-тэн тахса эдэр спортсмен кыттар. Турнир быраабылатынан спортсменнар икки хотторуу кэннэ туораан иһэллэр. 16 саастарыгар диэри күрэхтэһии от ыйын 17-19 күннэригэр, онтон 18 саастарыгар диэри норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх От ыйын сүрбэ-үрбэ биир күннэригэр ыытыллыаҕа. Асын примерно билиэҕэ хадах таһаҥҥа тустарбытын атаах оттон оҕолорбут билигин дьиэлэргэ уоттарыгар бара дьарыктана сылдьар буоланнар биһиги бүгүн күннэ ханнык таһаҥҥа туста сылдьалларын ону көрүөхпүт. Манна биһиги кыайбыт оҕолору тэми харахпыт далара бараҕа сылдьаммыт инникитин сбордарга привлекайдахпыт уонна бу сүрбэ биир чыһылаҕа буолуохтаах Монголия уонна Хахарын командатын состава баһарыллыаҕа матчевая встреча кэми. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы биир идэлээхпэр биэрэбин. Бүгүҥҥү күҥүт үтүөтүк сассыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон бу самаан сайыммытыгар кэрэ айылҕалаах биһиги Сахабыт сиригэр араас дойдулартан туристар даҕаны кэлэллэр уонна саха дьоно биллэн турар сайыҥҥы сынньалаҥҥа бэлэх туһа сылдьалларыгар бу биһиги хаха иһиттэн сылдьабыт диэн ааттаан-суоллаан дьэ бу курдук бэртээхэй бэлэхтэри эһиги бэлэхтиэххитин сөп диэн туран дьэ көрдөрөбүт. Горького 100 копицентр тэрилтэҕэ араас талбыт сахалыы тыыннаах сувенирнай бэлэх оҥоһуктары оҥорон бэлэх уунуоххутун сөп. Ол курдук мастан оҥоһуллубут багетнай рамкалаах Саха сирин картата сиэдэрэй бэлэх буолуоҕа. Кабинет, офис, дьиэ даҕаны истиэнитигэр ыйаан көрө сылдьарга олус кэрэ көстүүлээх. Үйэлээх халандаар оҕус мастан оҥоһук, ураты туһалаах оҥоһук. Күнү-дьылы бэлиэтииргэ сахалыы халандаар бэртээхэй бэлэх буолуоҕа. Саха сирин картатын атын көрүҥэ пазл быһыытынан оҥоһуллубут бу картаны оҕолорго да улахан даҕаны дьоҥҥо хомуйарга олус интэриэһинэй буолуоҕа төрөөбүт дойдубут картатын үөрэтэргэ даҕаны кэрэхсэбиллээх. Ону тэҥэ араас харысхаллар эмиэ бааллар. Бу харысхаллар баайы-дуолу, ситиһиини, доруобуйаны, дьиэни араҥаччылыыр уонна да атын араас көрүҥнэрин булуоххутун сөп. Телепиөҥҥүтүн уурарга аналлаах бу сахалыы уруһуйдаах поставкалары эмиэ бэлэх быһыытынан оҥоруохха сөп. Итиэннэ остуолга тэлгэнэр Саха сирин сибэккилэринэн ыһыллыбыт дьэрэкээн салфеткалаах бу дорожкалаах набор ийэҕитигэр, эбээҕитигэр, чугас дьүөгэлэргитигэр өйдөбүнньүк быһыытынан эмиэ ураты истиҥ бэлэх буолуоҕа. Тимир кружкалар билигин киһи айылҕаҕа араас бу сирдэргэ сылдьыахха сөп. Манна дьэ ууну илдьэ сылдьар бытыылкалар, айылҕаны кытары алтыһар аан дойдуну кэрийэр дьоҥҥо суолталаах бэлэхтэр эмиэ араастара барыта баар. Хатыламмат ойуулаах күннүктэр, ол эбэтэр ежедневниктэр бааллар. Бу манна эмиэ туһалаах бэлэх буолара биллэн турар саарбаҕа суох. Дьэ бу курдук араас эгэлгэ бэлэхтэри эһиги Горького 100 дьиэтигэр бардаххытына тиийдэххитинэ булуоххут. Копицентр тэрилтэ кэлэн үбүлүөйгэ, төрөөбүт күҥҥэ онтон да атын бырааһынньыкка бэлэх уунарга бэлэх бэртээхэй сахалыы тыыннаах оҥоһук талан ыларгытыгар ыҥырабыт. Анаан күндү дьоҥҥутугар бэлэххитин талан ыларгытыгар ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Онон дьэ бу курдук сахалыы тыыннаах биһиги төрөөбүт дойдубут туһунан сиэдэрэй бэлэхтэри атыылаһарга Горького 100 нүөмэрдээх дьиэтигэр тиийэҥҥит булуоххутун ылыаххытын сөп. Онтон бэтэринээр диэн бу идэлээх дьон Биһиги олохпутугар эмиэ улахан оруолу ылаллар, улахан суолталаах уонна туһалаах идэлээх дьон буолаллар. Кинилэр дьиэ харамайдарын, кус-хаас сүөһүлэрбит доруобуйалара этэҥҥэ буолуутун көрөллөр, истэллэр, хааччыйаллар. Ону тэҥэ бэтэринээрдэр ыарыыны уонна эчэйиини эмтиир эрэ буолбакка, туһалаах сэрэтии үлэлэрин вакцинациялары эмиэ ыыталлар. Бу күннэргэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет бэтэринээрнэй медицина факультетын таһыгар саҥа сквер аһыллыыта буолла. Уонна бастакы ветеринарбыт Гольман, кини 1805 сыллаахха манна Хахайрыгар кэлэн бастакы ветеринар быһыытынан отутунан тахха сыл үлэлээбит. Бу сквергэ биһиэхэ именно анаабыппыт бу биһи заслуженный ветеринарный быраастарбытыгар доктора наук, кандидаты наук уонна убаастабыллаах биһи туохтарбыт заслуженный ветеринарный быраастарбыт. Биһиги туох баар ветеринарный специалистар бары түмсэннэр хаччы барахсаннар бу сквер скверга финансированиетын хаччыбыттара. Сөбдьэти курдук бэртээхэй сквер аһылынна уонна оттон билигин үөрэххэ туттарсыы кэмэ буола турар. Маныаха оттон абитуриеннар, выпускниктар дьэ сөбүлүүр идэҕитин булаҥҥыт талаҥҥыт бараҥҥыт сайаапкаларгытын биэрээриҥ. Бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар бу үөрэххэ туттарсыы диэн тиэмэннэн эмиэ ыалдьыттарбыт баар буолуохтарынан баҕар тускутугар туһаныаххыт, биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Билигин от кэмэ маныаха дьэ хаартыскалаах илдьит кэлэ сытар. Мэйик сүрүн оскуолатын төрдүс кылааһын бастыҥ үөрэнээччитэ Саян Семенов окко үлэтэ саҕаланна. Саян сыл устата аҕатыгар үлэ араас көрүҥэр көмөлөһөр, ол курдук дьиэтээҕи пилорамаҕа мас таҥастааһыныгар көмөлөһөр дииллэр. Дьэ бу курдук үчүгэй баайытык уолбут ходуһаҕа үлэлии сылдьарын биһи көрөбүт. Хотоҥҥо от киллэриитигэр, ньирэй аһатыытыгар Саян сүрдээх үлэһит уол диэбит диэбиттэр. Дьэ бэртээхэй Саян курдук биһиэхэ үлэһит оҕолорбут өссө даҕаны оттон бу сайын элбэхтэрэ буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу курдук хаартыскалаах илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиэхэ суруйан, ыытан иһээриҥ. Сотору кэминэн мин докумуоннарым киин исписэлииһэ кэлэн ыалдьыттыаҕа. Бу госуслуга личный кабинеты хайдах мошенниктар тун алдьытыахтарын сөбүй, онтон биһи хайдах эрдэттэн сэрэхтээх ыдьыахпытын сөбүй, бу туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ уонна дьэ оҕолорбут соҕуруу Кореяҕа баран кэллилэр. Кинилэри эмиэ биһиги сотору кэминэн көрсүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит туһалаах иһитиннэрии өрөбүл күннэргитин бэйэҕитигэр инники олоххутун дьылҕаҕытын оҥосторго бэт улахан тэрээһин буолаары турар. Ол курдук өскөтүн эн эһиги дьиэ кэргэн дьиэлэниэххитин, дьиэ тутуоххутун баҕарар буоллаххытына, бу от ыйын сүрбэ, сүрбэ биирис күннэригэр эһиги хамсаабат баай-дуол быыстапкатыгар сылдьыаххытын сөп. Туймаада атыы-эргиэн киинигэр буолаары турар манна тутуу, өрөмүөн бастыҥ компаниялара, спикердэр кэлэннэр кыттыахтара. Онон дьэ аан аһаҕас, көрүөххэ, билсиэххэ. От ыйын сүрбэ сүрбэ биир күннэригэр Туймаада атыы-эргиэн киинигэр биһиги хамсаабат баай-дуол выставкатыгар ыҥырабыт. Онно биһиги биһиэхэ кыттыыны ылыахтара тутуу бастыҥ компаниялара Дьокуускай куорат уонна атын регионнартан кэлиэхтэрэ. Ону тэҥэ куорат администрацията, Саха сирин министиэристибэтэ кыттыыны ылыахтара уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ хайдах тутуу бара турарын республикаҕа, куорат иһигэр уонна туох былааннаахтарын, хайдах үлэ бара турарын туһунан кылгастык эмиэ кэпсээн иһитиннэрэн ааһыахтара. Ону тэҥэ Сбербанк бэйэтэ бу от ыйын бастакы күнүттэн хаҥа киирбит уларыйыылар хайдах ирдэбиллээх буолалларын уонна туох условиялаах туһунан эмиэ билсиһиннэриэхтэрэ дьоҥҥо. Онно бу улахан тэрээһин уопсайынан хамсаабат баай-дуол выставкатыгар выставкатын биһиги саҥа уровеньга таһаарыахпытын баарабыт. Биһиги сылбытынан буолар бу тутуу эйгэтигэр баар бастыҥ тутуу компаниялар эффективное сообщество. баар буоларын курдук, онно опыт атыстаһалларын курдук диэммит үлэ ыыта сылдьыбыт. Ону тэҥэ бу дьон-сэргэ дьиэ-уот атыылаһаары көрдөнө сылдьар буоллахтарынан, олорго эмиэ доступнай уонна үчүгэй условиялары тэрийэр курдук биһиги бастыҥ тутуу хампаанньаларын биир улахан площадкаҕа барыларын түмэммит үлэ ыыта сылдьабыт. Бу эрэ күн хүрбэ-хүрбэ от ыйын хүрбэ-хүрбэ биир күннэригэр биһиги куораппыт олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар хаҥа государственная программа ставкаларын билиһиннэриэхпит. Холобур, дальневосточная ипотекаҕа 0,6-тан, семейная ипотекаҕа 4,6-тан үөһэ ставкалары кытта ыалдьыттарбытыгар тутатына Сбербанк специалистарыттан билсиэхтэрин сөп. Кэлии застройщиктартан, кыра дьиэ тутааччы подрядчиктарыттан консультация ылаҥҥыт баҕа санааҕытын толороргутугар ыҥырабыт. Күндү Сахам сирин дьоно, от ыйын түрбэ 21 күннэригэр Якутия Экспо бастакы недвижимость выставкатыгар ыҥырабыт. Тоҕоостоох түгэни куоттарыман. Тоҕоостоох түгэни мүччү тутумаҥ, от ыйын сүрбэһи, сүрбэ биирис күннэригэр, өрөбүл күннэргэ эһиги Туймаада бу киинигэр кэлэҥҥит бу быыстапкаҕа сылдьыаххытын, бэйэҕитигэр туһалаах сүбэлэри истиэххитин сөп. Амма улууһун Эмис нэһилиэгин оскуолата Күннүк Уурастыырап аатын сүгэр. Манна учууталлар оҕолору ордук чуолаан сахалыы тыыҥҥа, эйгэҕэ үөрэтэллэр. Онтон билигин салгыы дьэ бу үөрэнээччилэри оскуоланы кытта билсиэххэ. Амма улууһун аартыгын Эмис нэһилиэгин оскуолатыгар күннүк урастырапаата аҕыс сылларга иҥэриллибитэ. Билигин манна тоҕуһун оҕо үөрэнэр. Оттон үлэһит ахсаана уопсай түөртэн биэс киһи. Быйылгы үөрэх сылыгар оскуоланы үс оҕо бүтэрдэ. Эмис нэһилиэгин олохтооҕо Ольга Савична Михайлова бу оскуолаҕа 35 сыл устата учууталынан үлэлээбит. Оттон бу Владимир Михайлович Новиков күннүк урастыырап бу манна начальный класска үөрэммит эбит. бастакы үөрэнээччи эбит бу оскуолаҕа. Инньэ гынан былаана бу кини норуот суруйааччыта буоларын быһыытынан биһиги литература уруогар кини хоһооннорун үөрэтэрбит быһыытынан манна нэһилиэгэр 80 сааһыгар эмис школатыгар кини аата иҥэриллибитэ. Бу көстөн турар өйдөбүнньүк нэһилиэк биир бэлиэ сиринэн буолар. Үөрэнээччилэр, үлэһиттэр кэлбит бары Владимир Михайлович Новиков мөссүөнэ маннык эбит диэн өйдөрүгэр хатаналлар. Онуоха бу оҥоһуу кини сүүс сааһыгар гранынан кэлбитэ уонна 2017 сыллаахтан оскуола тиэргэнигэр миэстэтин булан турар. Бу бүүһэ кэлэн баран өр баҕайы постамена уонна бу туга кыайан оҥоһуллубакка турбута. Ону булана 110 сааһыгар биһиги биһиэхэ Стручков Алексей Александрович оччолорго правительствоҕа кини үлэлээбитэ. Ол ол үлэлии олорон кини бу 110 сааһыгар бу бүүс постаменын оҥоһуутугар хаччы выделигимиттэрэ. Төрүт литэрэтиирэ тыл-өс сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит саха улуу киһитэ Владимир Михайлович Новиков Күннүк Урастыырап аатын үйэтитэргэ хоһоон ааҕыылара, дакылааттар, араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ону таһынан аймах-билэ дьон чорбойбуттарга анал ааты туттараллар. Тастаҕамма үрэҕин, таптыыр эбэт сүрэҕим. Оҕо сааһым бииргэ аспыт доҕорум, Хатыҥ чаным, хатыҥ барахсан. Дьэ ити курдук ырыа аргыстаах сылдьыахха, онтон бу күннээҕи түбүк, үлэ, хамнас кэнниттэн хас биирдии киһи доҕотторун кытта, дьиэ кэргэнин кытта сөптөөх сынньалаҥын, үлэни кытта сынньалаҥы дьүөрэлээн, ордук чуолаан сайыҥҥы кэмҥэ сырыттаҕына кини оттон үлэлииригэр, айарыгар-тутарыгар быдан сэниэлээх, эрчимнээх уонна тэтимнээх буолар күнэ көдьүүстээхтик ааһар. Бу туһунан билигин дьэ сынньалаҥ туһунан көрүөххэ. Эһиги дьиэҕитигэр үлэ чааһын кэннэ тугу гынаҕытый? Ким эрэ сытар, ким эрэ телефон көрөр, ким эрэ ас астыыр. Билиҥҥи кэмҥэ хомойуох иһин уйулҕа ыһыллыыта уонна тыҥааһыннаах олохпут сыспа сорҕото буолар. Сынньанаргар бириэмэ анаан олус аччаата уонна бэйэҕэр сөбүлүүр дьарыккар эмиэ болҕомто ууруу аҕыйаата. Онтон уйулҕаһыттар этэллэринэн дьиэҕитигэр кэлэн баран үлэ туһунан умнар табыгастаах. Ол иһин айымньылаах үлэни дуоһуйа дьарыктаныы сынньанарга олус туһалаах диэн этэллэр. Холобур, уруһуйдааһын, музыкальнай инструменнарга оонньооһун, баайыы, иистэнии, хаартыскаҕа да түһэрии өй-санаа сайдыытыгар көмөлөһөллөр уонна бэйэҥ иэйиигин сатаан этэргэ эмиэ туһалаах дьарык буолаллар. Ону таһынан, дьиэ кэргэҥҥин кытары бириэмэ атаары бэйэ-бэйэҕит чугас, истиҥ сыһыаҥҥытын бөҕөргөтөр, дьиэ кэргэн киэһэтин тэрийиэххитин сөп. Бары бииргэ ас астаан, остуол оонньууларын оонньоон, кэпсэтэн-ипситэн бириэмэни атаары үлэ чааһын кэнниттэн төбөҕүн сынньатарга олус туһалаах. Эбэтэр иллэҥ кэмҥитин соҕотох чуумпуга уонна сайдыыга таарыххытын баҕарар буоллаххытына, кинигэни ааҕыы, саҥа атын омук тылларын үөрэтии эмиэ сынньаныы биир көрүҥэ буолар. Холобур, атын тыллары үөрэтии уонна кинигэ ааҕыы эйгэни кэҥэтэр эрэ буолбакка, өйгүн-санааҕын, куккун-сүргүн эмиэ тупсарар. Санааҕын көтөҕөр, чэпчэтэр уонна сынньатар дьарыктар психическэй уонна физическэй доруобуйаны өйөөһүҥҥэ дьоһун оруолу оонньууллар. Онон кинигэ ааҕыы, чугас дьоҥҥун кытары бириэмэ атаарыы, араас туһалаах дьарыктарынан үлүһүйүү, бу барыта стресс устарга ис дууһатын уоскутарга, сынньатарга көмө буолаллар. Онон бары сөбүлүүр астынар дьарыктаах буолуохха, дьиэҕэ сынньалаҥы үтүөтүк атаарыахха. Анастасия Мордовская, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Хас биирдии күнү биһиги туһалаахтык, көдьүүстээхтик уонна тун сайыҥҥы саймаархай күһүннэри бэрт туһалаахтык атаарыахха. Онтон хас биирдии киһи бу аныгы тэтимнээх олоххо бу докумуоннарбытын харайа сылдьар, дьыалларбытын баһарарбытыгар биһиэхэ олохпутун чэпчэтэр госуслуги өҥөтө буолар. Онуоха бу хас биирдии киһи бэйэтэ тус бэйэтэ кабинеттаах, бу тус кабинеппытын биһи эрдэттэн хайдах харыстыы сылдьыахпытын сөбүй бу туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Мин докумуоннарым киин электроннай өҥөлөрүн сөпсөһүннэрии салаатын аналитига Мичийээнэ Гермогенова үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Аха, то киһи билигин хас биирдии киһи госуслугаҕа бу личный кабинетта маныхытын түүкүттэр бу личный кабинеты адьатыахтарын сөп эбит. Аха, парольгун билэн дуу, аха, ол оннуттан эрдэттэн хайдах харысхалаах булукка төбүй. Тэн туох диэн хаҕалыам этэ бу кэнники кэмҥэ уопсайынан түөкүттэр личный кабинеты, тус кабинеты уораллара элбээн эрэр. Кинилэр буллаҕына үксүнэн үксүгэр телефонунан эрийэн дьон эрэлигэр киирэн кэпсэтэ олороннор бу тус кабинетка сыһыаннаах даннайдары хайыыллар, уораллар. Паролларын ыйыталлар, эбэтэр СМС-ка кэлбит код нүөмэрин ыйытаннар ыланнар, оннук алдьатан киирэллэр личный кабинетка. Онно онно киирэннэр бу киһи паролун уларытан кэбиһэллэр, онно чоҕуну киһи бэйэтэ сатаан киирбэт буолар. Онно бу тус кабинетка киһи туох баар дааннайдара барыта баар дии, паспортнай дааннайдартан хаҕалаан карталарын, банковскай дааннайдара да баар буолуон сөп. Ону уораннар бу киһи харчытын да уоруохтарын сөп, паспортнай даннайдарын билэннэр араас организацияларга кредит, займ иин оҥотторохторун сөп, ону оннуккунан албынныахтарын уоруохтарын сөп. Кэнники кэмҥэ хадар элбээтэ диэн эттиҥ Ону эрдэттэн бу түөкүттэр диэн киһи хайдах быһаарарый тута? Туох схемалара күнтэн күн элбии турар сөп. Арааһынайдаан албынныыллар, хайыыллар, киһи эрэлигэр, итэҕэлигэр киирэллэр. Үксүгэр телефонунан албынныыллар, эппитим курдук, эбэтэр өссө сообщение ыытыахтарын сөп или социальнай ситимнэринэн, эбэтэр сурук ыытыахтарын сөп, хайыахтарын сөп. Ону хайдах быһаарыахха сөбүй диэтэххэ, кинилэр былаана киһини албынныы ыксата сатыыллар, туох эрэ диэн куттууллар. Холобур, бу туохтан эрийэбит диэн. Баантан эрийэбит, харчыгытын уораары гыннылар диэн албынныыллар, ону көмүскүү сатыыбыт диэн диэхтэрин сөп. Эбэтэр бу туохтан эрийэбит, налоговайтан, пенсионнайтан эрийэбит диэн албынныахтарын сөп. Уголовнай дьыалаҕа тардыллаары тардыллыаххытын сөбүн диэн куттууллар, штрафтаныаххыт, хайыаххыт, бу пенсияҕытын быһыахпыт, пособияҕытын быһыахпыт диэн албынныахтарын албыннаан киһини ыксатан, уолутан кэбиһэллэр. Оннукка оттон саамай сүрүнэ ыксаамыахха, уолуйумуохха наада. Уоскуйан, хайаан, истэн баран, кыратык да саарбахтыыр түгэҥҥэ телефону ууран кэбиһэр ордук. Ол кэннэ кэлин уоскуйан баран, барытын толкуйдаан баран, бу ханнык эрэ хампаанньаттан эрийдибит диэбит буоллахтарына, ол хампаанньа официальнай нүөмэригэр эрийэн ыйыталаһар ордук. Диэхпин баҕарабын. Уонна хайдах бу мантан оттон биһи эрдэттэн харыстаныахпытын сөбүй? Онтон тус кабинеты харыстыырга ньыма элбэх. Самай сүрүнэ диэн онтон ол туох телефонунан эрийэн эрэ буолбакка парольгутун таайан даҕаны хайыахтарын сөп, алдьатыахтарын сөп. Боростой пароллаах буоллаххытына. Онтон харыстанар гына үчүгэй уһун эрэллээх пароль толкуйдуохха наада. Холобур, бу госуслуги порталга кыччаабыта аҕыс бэлиэлээх пароль буолуохтаах. Онно буквалар эрэ буолбакка сыыппаралар туттуллубут буолуохтаахтар, сурук бэлиэлэрэ туттуллубут буолуохтаахтар. Бу үчүгэй эрэллээх пароль толкуйдуурга сүбэлэрбин этиэм этэ. Бастатан туран, онтон уһун уонна таайарга ыарахан буолуон наада. Билиэппитим курдук сыыппаралардаах, туохтардаах, бэлиэлэрдээх, бэлиэлэр диэн точка, запятой, күүһүрдүү бэлиэтэ, ыйытыы бэлиэтэ. Дьэ курдук иккиһинэн буллаҕына туох хатыламмат пароль буолуон наада. Холобур, били хас даҕаны ситимҥэ киһи биир паролу туруора сатыыр дии, били өйдүүр гына почтаҕа киирэргэ, бааҥҥа да киирэргэ холобур били пароллаах буоллаҕына дии. Оннук гынмыахха наада. Тоҕо диэтэр ол биир ситимҥитин таайдылар даҕаны атыттары барытын эмиэ хайыахтарын сөп. Алдьатыахтарын сөп. Үсүһүнэн буллаҕына парольга бэйэҕит тус дааннайдаргытын туттумуохха наада. Холобур бу фамилияҕытын, инициалларгытын, оҕолоргут аатын, төрөөбүт сылгытын, күҥҥүтүн. Тоҕо диэтэр бу маннык дааннайдары интернеттэн, куйаар ситимиттэн, социальнай ситимнэртэн таах холкутук булан ылыахха сөп. Дии аһаҕас страницалаах булахатына холобур. Онно онон таайан киирэхтэрин сөп эмиэ. Оннуттан Сөп. Дьэ, бэрт туһалаах информацияны иһиттибит. Мичийээнэҕэ биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны устуудьуйабытыгар күүтүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бука диэн тон сэрэхтээх буолуҥ, болҕомтоҕутугар ылыныҥ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сырдынан. Эһиилгэттэн дьону албыннаан харчыларын уорар бааннарга ыстыраап кээмэйэ улаатыаҕа. Ол курдук банк хапытаалын көрөн нул сыла биир дэһээтэй бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Ол туһунан туһааннаах кэмитиэт баһылыга иһитиннэрдэ. Быйыл Госдумаҕа бу боппуруоска сыһыаннаах сокуон барылын көрүөхтэрэ. Ону ылыннахтарына, 2025 сылтан олоххо киириэхтээх. Маны тэҥэ баан сыыһатын көннөрүммэт түгэнигэр ыстыраап кээмэйин өссө үрдэтиэхтэрэ. Ил Дархан Айсен Николаев экономикаҕа, социальнай эйгэҕэ, судаарыстыбаннай салайыыга сыыппараны киллэриини бырайыактыыр офис мунньаҕын ыытта. Аҕа баһылык өрөспүүбүлүкэҕэ сыыппара технологияларын салгыы киллэрии, сайыннарыы улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Итиэннэ ити салаа цифровой трансформацията дааннайдарга олоҕурбут салайыыны, искусственнай интеллегы уонна географическай информационнай технологиялары киллэрии нөҥүө ситиһиллэр кыахтааҕын эттэ. Эркиннэргэ остуоруйа геройдара, дьэрэкээн ойуулар, сырдык көрүдүөрдэр уонна эмчит хосторо. Дьокуускайдааҕы медицина киинин оҕо поликлиникатыгар көрөргө-истэргэ бары условия олохтоммут. Манна кэнники 5 сыл иһигэр 35 саҥа тэрили ылбыттар. Ол иһигэр хараҕы бэрэбиэркэлиир уонна рентген аппарат баар. Маны тэҥэ эмтээх физкультура хоһо эмиэ тупсарыллыбыт. Инньэ гынан оҕо аймаҕы хаачыстыбалаахтык эмтииллэр, көрөллөр. Ити барыта доруобуйа национальнай барылга олоҕуран оҥоһуллар. Хас биирдии оҕоҕо туолбут сааһыгар медосмотр ааһыахтаах. Ол перечень Минздрав уже утвержденный. Сылга биирдээх обязательно ааһыахтаахтар или поликлиникаларга обращаться гынаннар, или үөрэнэр сирдэригэр, или садикка. Уонна юноши детским урологом, а девушки гинекологынан көрдөрөллөр обязательно. Хайаан дааны 15 астыры, 16 астыры, 17 астыры. Например, кэнники сколиоз инһальбэт ди. Оннук впервые выявленный оҕолору биһи после медосмотра реабилитациялаабыппыт. Нэһилиэнньэ кыра дохуоттаах хараҥата социальнай балаһыанньата тупсарыгар социальнай сөбүлэҥ суолталааҕын президент Владимир Путин ыйан турар. Саха сиригэр билиҥҥитэ 273 мөлүйүөн сууммалаах 1709 сөбүлэҥ түһэрсиллибит. Ол иһигэр 96 киһи туһааннаах көмөнөн үлэ булбут. 367 киһи бэйэ дьыалатын тэриммит, өссө 60-тан тахса биэнсийэлээх уонна доруобуйатыгар хааччахтаах киһи социальнай дуогабарга олоҕуран дохуоттурбут. Оттон маннык көмө сууммата үрдээн, билигин кэтэх хаһаайыстыбаны, бэйэ дьыалатын арыйар былааннаахтар 500 тыһыынчаны ылаллар. Түөрсен баҕалаах киһи ынырык элбэх. Ону биһи буоллааны туох ба семья дьиэ кэргэни доходтарын ааҕабыт, төһө кыдьыктыы ылсыахтарын бааралларын көрөбүт. Биһи буоллааны комиссиябытыгар бизнес тэрилтэлэриттэн эмиэ кэлэллэр. Ол кинилэр буоллааны бу төһө барыстаах бизнес буолуой диэн комиссия кэпсииллэр. Оччоҕун ону барытын көрөн тураммыт биһи түһэрсэбит. Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, оҕуруот аһын хомуйуу былырыыҥҥы сылы кытары тэҥнээтэххэ 20% улааппыт. Бүтэһик чахчынан хаһаайыстыбалар 255 тыһыынча туонна үүнээйини хомуйбуттар. Сыана туһунан эттэххэ, ааспыт сыллааҕар өрө тахсыы бэлиэтэммэт. Помидор, оҕурсу өлгөмнүк үүнэн, сыаната бэл түспүт. Маны тэҥэ луук, хаппыыста, сүбүөкүлэ сыаната халбаҥныыр эрээри, былырыыҥҥы сыананы куоһарбат диэн бэлиэтииллэр. Горнайга от үлэтэ саҕаланан турар. Бүтэһик чахчынан улууска 200 гаас сирэ охсон, 110 тонна оту бэлэмнээтилэр. Быйыл уопсай былаан 11 880 тонна. 555 тонна сенаж бэлэмниэхтээхтэр. Окко барыллаан ааҕыынан 500-тэн тахса звено ходуһаҕа киириэхтээх. Мантан 81 толору механизированнай, 308 механизированнай аҥардаах уонна 153 илии биригээдэтэ. Уопсайа балтараа тыһыынчаттан тахса отчут үлэлиир. Билиҥҥи туругунан улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтата от былаанын 76 бырыһыаҥҥа тириэрдэр соруктаах. Бу чааска иһитиннэриибит итинник, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарылаах буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, абитуриеннар үөрэххэ бу сайаапка биэрэр билигин кэмнэрэ быһаарыылаах, долгутуулаах кэмнэр диэн этиэххэ наада. Маныхаттан устудьуоннар маннык толкуйдуу сылдьар түгэннэр эмиэ баар буолуон сөп. Маныаха саҥа күн биэригэ биһиэхэ араас үөрэх кыһаларыттан кэлэннэр кэпсииллэр, сырдаталлар. Ол курдук биһиги бүгүн химия салаатыгар туттарсыы бу үөрэх хайдаҕый туһунан кэпсэтиэхпит. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет естественнэй наука институтун химия салаатын доцена, техническэй билим хандьыдаата Екатерина Николаевна Тимофеева үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, төрөппүттэр, быйылгы уонна эһиилги сыллар абитуриеннара, учууталлар эппиттэрин курдук мин бүгүн химия салаатын тан кэлэн олоробун. Кырдьык даҕаны билин долгутуулаах бириэмэ буола турар, төрөппүттэргэ даҕаны, абитуриеннарга даҕаны уонна баҕардар кырдьык даҕаны ханна туттарсабын диэн боппуруостар туруохтарын сөп дии. Ону бүгүн специальность туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Химическая технология, переработка углеводородного сырья диэн. Биһи Сахабыт сиригэр сүрдээх наадалаах специальность идэ. Институт естественных наук хас сылаахтан 2009 сылаахтан үлэлиибит. Мин бэйэм ол үөрэҕи бүтэрбитим. Ол иһин бу оҕолорго, оскуола оҕолоругар, учууталларга кэпсиэхпин баҕарабын. Туох идэтэй, тоҕо этэргэр, холобура, мин бэйэм кэпсиир буоллаххына, мин холобура оскуолаҕа үөрэнэттахпына химияны интэриэһиргээбиппэр, холобура төрөппүттэрим, учууталларым медицина эйгэтинэн барарым буолуо диэбиттэрэ. Ону буоллаҕына, онтон оскуоланы бүтэрэн баран өйдөөн көрбүтүм химияны кытта сибээстээх идэ олус элбэх эбит. Онтон биирдэстэрэ химическая технология. Оту бу идэҕэ үөрэммит баһылыыр оҕолор салгыы ханна үлэлии барыахтарай? Аха. Бу идэ буоллаҕына бастатан тунар инженернай буолар. Ол иһин буоллаҕына биһи үөрэхпит 4 сыл устата оҕолору химияҕа эрэ буолбакка инженернай дисциплиналарга үөрэтэбит физика, математика. Уонна үөрэнэн бүтэн баран үксүн Саха сиригэр биллэр компанияларга үлэлииллэр. Алроса, Газпром, Полиметалл, туох баар ити нефть сибээстээх предприятиялар. Ону таһынан Водоканал, ГРЭС лабораториялаах компанияларга үлэлииллэр. Тэрилтэлэргэ. Ону итиннэ улаана эбиэтиэхпин баарабын. Итиннэ улаана улахан оруолу практика. Практика хайыр. оонньуур. Тоҕо этэргэр студеннарбыт үһүс курстан уже үлэлии турар практикаларын бараллар. Онтон биир чаҕылхай студеммыт бу Нерюнгриттэн төрүттээх Шабарин Олег диэн студеммыт бу как раз Харскаҕа көстөр. Ямало-Ненецкай автономнай округка Газпром нефтепереработка диэн компанияҕа практика кэнниттэн үлэлии барда. Дьэ, кырдьыктаан олус туһалаах, наадалаах идэ буолар. Маны тэҥэ бу устудьуоннар бэйэлэрин ханнык эйгэҕэ көрдөрүөхтэрин сөбүй, маны таһынан устудьуоннур кэмнэргэр кинилэр хайдах бириэмэлэрин атаарыахтарай диэн үөрэҕи эһэргэ. Итиннэ буоллаҕына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет олох күүскэ үлэлиир. Студеннар бэйэлэрин идэлэрин эрэ баһылаабаккалар спорт, культура, общественнай өттүнэн эмиэ сайынныннар гына биһи студеннарбыт холобура билин былырыыҥҥыттан күүскэ студенческое научное общество үлэлиир профсоюзная организациялар спортивнай кружоктар ону үөрэҕи уонна тугу бэйэлэрин бириэмэлэрин туһалаахтык атаардырнар гына элбэх условия бар. Бар. Дьэ бу үөрэххэ киирэргэ ханнык экзаменнар иги биир кэлим экзамен түмүктэрин аадылар? Бу эпитим курдук химия эти оскуоланы бүтэрбит буоллахтарына математика профильный, русский язык, уонна үс предметтен талан алаллар химия, информатика или биология. Онтон холобура СПО кэнниттэн туттарсар буоллахтарына ОБЖ-га тестирование, русский язык уонна химия собеседование. Ону бу олох аҕыйах күннэр хаалылар. Отуйун хүрбэ күнүгэр дылы СПО документтарын тутабыт. Отуйун хүрбэ бес күнүгэр дылы оскуола кэнниттэн оскуоланы бүтэрбит оҕолор документтарын тутабыт. Үөрэнэр сирдэрэ уонна уопсайынан хааччыллыы иһин биир баар буоллаҕа дии. Кыдьыктааны то химияны лабораторията суох киһи үөрэппэт. Холобура киһи учебнигынан эрэ үөрэппэт. Ол онно эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 2010 сыллаахтан элбэх үлэни ыытта. Билигин лабораторияларбыт студеннарга анаан олох этэргэ дылы саамай бүтэһик оборудованиелар кэлэн тураллар. Холобура бу Хартскаҕа көрөҕүт Роснефть компанията студеннар нефтеперерабатывающай эйгэни баһылаатынар гына оборудование ылан биэрбиттэрэ. Онно студеннарбыт дипломнай практикаларын ааһаллар. Ону өйдөөн көрөбүт, бу бүтэһик сылларга нефть өттүнэн дипломнай үлэлэр үрдүк таһымҥа таҕыстылар. Эрдэттэн бу профориентационнай үлэлэр төһө ыытыллалларый? Холобура, оҕолор бу бүтэрээри сылдьар оҕолор кэлэннэр бу Хотугулуу федеральный университетка бу эһиги оборудованиелаах кабинеттаргытын да буоллун дии кэлэн көрөннөр бу үөрэххэ туттарсыы төһө элбэҕий? Бу ити эттүтэр эмиэ элбэх үлэ барар. Институт естественных наук наар аана аһаҕас. Тоҕо этэргэр химияттан таһынан өссө биология направлениета баар, педагогическое отделение, география. Онно буоллаҕына студеннар Мунаһа туох бар Ханиска шаг будущее хартыы диэн бүтүн республика үрдүнэн буолар конференцияҕа ол өттүнэн студеннар кытары эй студеннар оскуола оҕолорун кытары үлэлиэхпитин сөп. Ону таһынан Сириус лето диэн эмиэ үчүгэй баҕайы туох бар направление диэххэ да. Онно студеннар оскуола оҕолорун кытары үлэлииллэр. Ити өттүнэн күүскэ үлэлиибит. Оннук. Дьэ, Екатерина Николаевнаҕа махтанабыт сырдатыҥ иһин. Устудьуоннар өссө даҕаны үксүү баҕалаах, үөрэххэ баҕалаах оҕолор элбии туралларыгар биһиги баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, ойулуктар, сахалыы тыыннаах ойулуктар үксээн иһэллэрэ биллэн турар биһи оҕолорбут сахалыы тыллаах буолалларыгар, сахалыы эйгэни хаҥатарга олус үчүгэй. Маныаха бу соторутааҕыта Смарт библиотекаҕа Имана диэн анимационнай сериал сүрэхтэннэ бу туһунан билсиэххэ. Саха ойуктара хас күнүн аайы арааһа тахсан иһэрэ олохпут сайдыытын көрдөрөр. Үгүс ойулуктар аныгы технологиянан оҥоһуллан тахсаллар. Соторутааҕыта Смарт библиотекаҕа Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Имана диэн өссө биир анимационнай сериалы сүрэхтээтилэр. Ойулук туундара кыыһын көрдөөх сырыыларын туһунан кэпсиир. Оҕо бары сааһыгар аналлаах Имана уонна кини доҕотторун туһунан улахан толкуйга түһэрбэт ойулук. Ол гынан баран хоту норуотун олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр. Имана ойулук сценарийын Гордей Спиридонов суруйбута. Кини конкурска кыайан биһиэхэ бу ойулук үлэлэһэ сылдьар. Ол курдук ойулук кини оҥорбут комиксынан, Северная фея диэн комиксынан оҥоһулла сылдьар билигин. Анимационнай киинэни сүрэхтиигэ биһинтэн тахса оҕо төрөппүттэрин кытары көрө кэлбиттэрэ. Ону кытары бу Тооку, Айтал уонна Аптаах күүс ойулуктар саҥа серияларын көрдөрдүлэр. Санатан этэр буоллахха, билигин Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Тооку ханаалыгар бу сериаллар буола тураллар уонна оҕолор истэригэр сэнээриини ыллылар. Бу күннэргэ биһиги ойуулугу Smart библиотекаҕа фокус-группаҕа көрдөрдүбүт. Ол курдук оҕолор биэстэртэн тоҕус саастара диэри хаастаах оҕолор кэлэн көрдүлэр. Оҕолор наһаа сэргээтилэр, Имананы ордук сөбүлээтилэр. Ону таһынан атын ойуулукка баар персонажтар эмиэ олус сэргээтилэр. Оҕолор көрүүлэринэн биһиги ойуулугу өссө тупсаран, хайыннаран биэриэхтээхпит. Оҕолор санааларын иһиттибит. Ол курдук ойуулук өссө тупсуо диэн эрэнэбит. Имана мүччүргэннээх сырыылара хас даҕаны сериалаах, күөх экраҥҥа киэҥ араҥаҕа ахсынньы ыйыттан көстөн саҕаланыаҕа. Онон Имана туһунан ойуулук сериалы сотору кэминэн күүтэбит. Сергей Свинобоев, Байдан Филиппов, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха национальнай көдөрү иһитиннэрэр компаниятын иһинэн бу оҕо саас сылынан оҕо ханаала, Тооку оҕо ханаала иһинэн тэриллибит бу саҥалыы сахалыы тыыннаах ойулуктары биһиги күннэтэ көрөбүт. Онтон бу Имана диэн анимационный сериал эмиэ бу саха телевидениетын иһинэн дьэ оҥоһуллан төрөөн тахсыбыт саҥа ойулугу оттон биһи сотору кэминэн эмиэ көрүөхпүт диэн эрэниэххэ күүтүөххэ билигин салҕыы биир дойдулаахтарбыт Дьокуускай куорат олохтоохторо Ыйытыкка хоруйдаатылар көрүөххэ. Ардах үчүгэй буолла. Күһүҥҥэ ардах өссө үчүгэй буолар. Ону хайылыкка ыһытан эрэ оһох тыаһын истэ-истэ ардах тыаһын истэр өссө үчүгэй буолааччы. Оту утарбаппын диэххэ чэ. Ардахтаах күнү. Куһаан диэн буотах любой погода иһин үчүгэйдээх куһааннаа. Билигин сайын ардах наада, ардахтааҕар дорубун. Быйылгы сайын кураан сайын ардах быйаҥ буолла дии. Мин бэйэм тыа киитэбин. Онон тыаны Ардах наада биһиэхэ. Сайыҥҥы погода тун итиити үчүгэй гынан баран биһи куораппыт буолла эбит мин онтун үлээбэппин. Так хайын утаһылаас буолуохтааҕа буолуо. Аны тыаҕа бардах били үөн көйүүр игин элбээттин киһи эмиэ наһаа тохтообот. Үлээбэппин оччоччи. Ардахтаах погоданы. Тоҕо диэтэр итиини сөбүлээбиппин, онон наһаа хөрүүн буолбатаҕын курдук. А то ардах үчүгэй буо. Күннэх погода ордорун. Сайын бытта. Сайын хаамы чөй. Сөрүн соус. Тоҕо? Аһары итиигэ СПФ размазывается, краскам барыта уулар, хайдах эрэ некомфортно баҕайы. Сайын куйааһы ордоробут. Тоойдорго сайын төрөөбүтүм. Конечно, күннээх күн. Ордук буоллаа дии. Саймыт и так-то кып-кыра. Ардахтаах үчүгэй буоллаа дии. Билигин ардах түһэрэ буолла үчүгэй буолуо наһаа кууран турар дебе. Батон оҕо тииниир этэ буолла үчүгэйдик бэ. Хөрүүн халлааҥҥа туохпо. Хамнанарга ин чэпчэки. Үчүгэй типа. Прическа нин хайаабат. Алдьаммат. Тахтаах погода хөрүүн булла. Күн улахан сылаа суох. Туоҕус, оттокоҕус, улахан тымныта суох, улахан сылаа суох. Алыс кураанах булбатах, эбэтэр туох булбатах диэн курдук. Инчэҕэй буолбатах. Аты кыратык хамырдыыр, былыттаах, кыратык күн көстөн ааҕар ордук. Ардахтаах, конечно. Еще бы себе сылгыннаах болар. Итиргээккэ итии уотах, еще бы Оҕолорбут бу соторутааҕыта Соҕуруу Кореяҕа бараннар ыалдьыттаан, кэнсиэртээн кэллилэр. Онон дьэ кинилэри кытары билигин салгыы билсиэххэ. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын народнай инструменнар салаатын сэбиэдиссэйэ домбра кылааһын преподавателэ Екатерина Сергеевна Попова үтүө сарданан. Үтүө күнүнэн. Дьэ оҕолорбутун кытары билсиэҕиҥ. Ира Лонгинова басыы кылаас үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн Ира. Саяна Винокурова домралаах кэлэн олорор биһиэхэ төрдүс кылаас үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн. Уонна Эрсан Васильев ахсыс кылааһы бүтэрдэ, фортепиананга дьарыктанар. Дьэ, Екатерина Сергеевна, туох хайдах сырыылаах уонна төһө элбэх оҕо бараҥҥыт кыттан кэллигит? Биһиги бу Соҕуруу Кореяҕа баран кэллибит. Иккис нөмердээх музыка оскуолатыттан. Тоҕус оҕону илдьэ барбыппыт. Уонна биһигини кытта икки төрөппүт, үс үс учуутал бассыбыттара. Аха, онно буллар наһаа үчүгэй кэнсиэрдээн кэллибит. Ыҥырыы туппуппут соһуччу баҕайытык Соҕуруу Кореяттан кэлэҥҥит Узбекистан национальнай оркестрын кытта бииргэ кэнсиэрдиэххитин сөп диэн. Ону үөрэ-көтө сөбүлэстэхпит дии. Оннук буоллаа дии. Тоҕус оҕо. Тоҕус оҕо баран кэллилэр. Ол оҕолор бары лауреаттар, дипломаннар, куорат иһинээҕи республика, всероссийскай уонна международный конкурс кыайыылаахтара. Дьэ уонна хайдах программалаах бу кэнсиэри баран көрдөрдүгүт ол лигиччи эһиги кытынныгыт дуу, дьэ хайдах кытынныгыт ол сен? Биһиги буола хуох маннык барыта смешанный курдук буолбута. Оркестр в основном оркестр анньаабыта уонна икки оҕобут оркестры кытта доҕуһуолунан анньаабыттара. Ол Попова Лилиана, Попова Лилиана была высшая школа музыки, фортепианоҕа оонньуур уонна Саяна Винокурова кыттыбыттара. Дьэрэ Саянаны билигин оттон домбралаах олорор, инструменнаах кыыспытын баһаалыста дьэ оонньоон иһитиннэр эрэ диэн көрдөрүөтүбүт. Онтон хас биирдиигититтэн ыйыталаһыахпыт дии, хаһааҥҥыттан дьарыктанаргытын, хайдаҕый тугуй? Эрэ? Наһаа үчүгэй дьэ Саянаҕа биһиги махтанабыт. Саяна та бэйэм тускунан билиһиннэр. Хас класстан дьэ бу домранан хөбүлээн дьарыктана сылдьаҕын? Иккис класстан. Иккис класстан. Билигин эн төрдүс кылааһы бүтэрдин дьэ? Аха. Отон тоҕо анаан-минээн бу домран таллыҥ? Атын инструмены буолбакка. Домраҕа барарбар мин билбэтэҕим. Баяҥҥа бастакы баҕар баҕарбытым. Онтон баяҥҥа мин тиийбэппин диэн домра диэн баар этэ. Ол иһин төрөппүттэрбин домраҕа биэрбиттэр. Ээ, сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Домраҕын кыбына сылдьаҕын. Дьиэҕэр эмиэ наара оонньуурум буолуо дии? Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Аны аха Саянаны кытары кэпсэттибит, аны билигин Эрсаҥҥа. Эрсан хаамай улахаттараҕан быылааҕа араската фортепианонан дьарыктанаҕын дии, чэр Эрсан бэҕэ билиһин. Мин аҕыс сыл дьарыктаммытым фортепиано. Учителем Анна Витальевна. Быйыл бүтэрбитим. Быйыл бүтэрдиҥ. Аха. Ото бу үөрэҕи таһынан фортепиано тэҥҥэ дьарыктанар диэн хайдаҕый? Нэдиэлэҕэ холобура хаста дьарыктанаҕыный? Неделя үстэ, буолааччы төттө занимаюсь. Төттө дии. Аха. Төһө отун композицияны, бу биир композицияны үөрэтэргэр төһө элбэх бириэмэ барарый? Уонна отон фортепиано таһынан өссө атын инник музыкальный инструмент хатыыгын дуо? Биир композиция өр барар вообще өр. На каждый день занимайся гыныахпын наада, чтобы закреплять и Ага. Ото бу дьэ соҕуруу Корея курдук ыраах кэрэ сиргэ бараҥгыт кыттан кэллигит дии. Араас дойду оҕолорун көрбүтүҥ буолуо. Дьэ бэйэҥ хайдах таһымҥа сылдьар эбиккин дии санаатыгыны? Ну, оҕолор өчү баалар. Старший класстар ровно курдуктар. Эмиэ энергичный дьаллар. Биирини көрбүттэрэ. Болҕомтолоохтук истибиттэрэ. Халгы фортепианаҕынан бараҕын. Хайдах тугу былааннаах дьаҕын? Табланым аннык. Фортепианолыы сылдьыам, чтоб не забыть эти наадалаах. Оннук э. Дьэ, махтал, Эрсааҥҥа биһи олох ситиилэри баҕарабыт. Хаамай кырачаан бу кыттааччыбыт кэлэн олоро Ира. Бастыы кылааһа бүтэрдиҥ дьэ, Ира. Тугунан дьарыктанаҕыный? Домранла. Домраннан дьэ. Аха. Сөп бүлүүгүн? Хас сааскыттан дьарыктанаҕыный домраннан? Бу Сэттэ сааһыттан дьарыктанар. Сэттэ сааһыттан дьарыктанар. Бастакы кылааһаҥа бүтэрдэ. Сөп, дьэ, махтанабыт. Ира, Ира буоллар Забавушка бөлөххө бар, младший группаҕа, Саяна орто группаҕа бар, Забавушка диэн бөлөхтөөхпүт. Ол онно дьарыктаналлар. Бу туохтарын таһынан, специальностарын таһынан. Дьэ, кыттан кэллигит, билигин салгыы туох былааннаах сылдьаҕыт? Маннык ото айан сырыы өссө элбиирэ буолуо диһэрэйдэххэ. Оттон былааммыт өссө даҕаны Кореяҕа өссө даҕаны ыҥырдылар. Эһиил өссө үчүгэй программаны бэлэмнээҥҥит кэлээрин диэтилэр. Биһи була программабытын холобура классиканы, нуучча ырыаларын, сахалыы композитордар музыкаларын барытын ону бараммыт толордубут. Аха. Корейскай школалары кэрийдибит. Ол оскуолаларга кэнсиэрдээтибит. Аны оҕолортон булар биһири оҕолорбут балар саха иһиттэн эрэ оҕолор, уоннааҕылар барыта кыттааччылар улахан дьоннор. Опернай ырыаһыттар, ол Узбекистан национальнай оркестра Браво диэн ааттаах эмиэ улахан дьоннор оркестрдара, классическай оркестр. Вот. А так бу домра народный инструмент буоллаҕа дии. Онно классическай камерный оркестры кытта бииргэ оонньообуппутуттан наһаа үөрэбит. Парагвайтан дирижер баар этэ өссө Хуан дос Сантос диэн, ол иһин олох улахан международный проект буолла. Оҕолор кыттан кэлбиттэрэ то үчүгэй буоллаҕа дии. Төрөппүттэр өйөбүллэринэн, көҥүллэринэн. Оннук төрөппүттэр наһаа үчүгдүк өйөөтүлэр. Олох биир сомоҕо ырыттыбыт диэххэ сөп. Уонна администрациябыт өйөөтө, директорбит Ирина Александровна Кобзева биһигини ыҥырбыт буоллар, мин билэр дирижерум Нуты Чол диэн профессор, билигин Узбекистан опернай театрыгар үлэлии сылдьар эбит. Уонна Узбекистан консерваториятыгар. Кини ыҥырыытынан баран кэллибит. Дьэ, олус бэртээхэй. Үтүө хонуҥҥутун биһин кытары тэҥҥэ үллэстибиккитигэр махтанабыт. Оҕолоргуттан өссө даҕаны ситиһиилэри, кэрэни тулаҕатыгар тарҕата сылдьаргытыгар уонна өссө даҕаны үүнэ-сайда, саха сирин ааттата сылдьаргытыгар баҕарабыт. Биһиги махтанабыт, бука бары көрөөччүлэргэ үтүө күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.